Nos ta kuminsá djasabra 28 di yüli, 6 or di mainta. Nos promé lugá ta e sementario di Sabana Basora. Nos ta kana un tiki, nos ta bai, e ta un hike, porque e no ta kanamentu fásil, e ta un tiki duru, pero nos ta kana 10, 15 kilometer. I e ta hopi dushi porque nos ta kana tambe bia den silensio i nos mi ta konta un tiki di mi nature-based coaching, kon bo por bai mas konsiente di e naturalesa i kiko e naturalesa por siña bo abo mes. So e ta dushi i nos ta hasi un tiki di, ja, mas meaningful conversations, ja. Mi ta bisa pa e kanamentu, e promé kanamentu ta na Sabana Basora, e otronan ta na Lighthouse, na Alta Vista i na Calbas. Pero pa e kanamentu di djasabra na Sabana Basora, bo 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 bin ku un broomstick, pa bo walking stick, sunscreen, un pet, ku mi no ta pero un pet i un sunglasses i tambe un snack, porque nos tin un break chikitu i awa. Awa, awa ta hopi importante. Pa mi ta hopi importante ku nan ta siña bo por bai den naturalesa pa relahá e mente, pero tambe pa e mente pa ora bo ta usa e senses. So ora bo ta kana den naturalesa i bo ta bai konsiente di bo senses, bo ta relahá bo mes hopi. I esei ta nos natural state. I hopi biaha nos no ta den natural state mas. So ora bo ta eksperensiá esei un biaha mas, bo ta bai, "Ah, esei mi kier, esei mi kier", porque esei ta relahá mi. I e naturalesa no tin, no ta judge bo. E bo ta relahá, bo por bai full bo mes. I ora bo ta realisá esei, bo ta mas i bo por sinti riba un rock i pa bo mente i e kanamentu ta un ekspreshon na mi usa semper, ta solvitur ambulando. It is solved by walking. So mi ta bisa semper ku ora bo tin un problema, bo tin un question, bai kana, bai kana den naturalesa, bo ta haya un responde. Porque semper e ta duna bo hopi solushon ku bo nunka ta haya ora bo ta bai pensa riba dje, pensa riba dje. I esei tambe ta mi ta siña e hendenan tambe ora mi ta hasi e camino walks òf kualke kos ku mi ta hasi den naturalesa, pa siña nan kon nan por stòp nan pensamentu tur. Mi ta siña di hopi di camino na donativo. I tin biaha so hendenan no por bin porque nan no tin no tin plaka òf nada. Pa mi un kualke kos ku nan ta bin kuné, but nan no mester tin algun kos, un brasa ta sufisiente tambe. So esei ta mi sistema di donativo. Mi ta hasi hopi aktividatnan donativo. Mi no ta duna mi life coaching individual, pero esei aktividatnan mi kier hasi donativo porque mi kier e hendenan ta bai, ja, hasi esei eksperensia. Mi kier hasi esei eksperensia. Ja. Mi ta spera ku bosonan ta bin mañan na juli 28, djasabra, 6 or na sementario di Sabana Basora. Despues nos ta bai het Lighthouse, e ta bai hopi bunita mes pa solo ta subi. Hopi bunita mes. Na Alta Vista semper e ta hopi bunita, nos kuminsá na e laberinto i tambe e ta hopi bunita i e segundo ta na Calbas. E tambe ta un hopi dushi mes porque bo ta bai disfrutá e tur e diferente naturalesanan en tur e kanamentunan. E ta hopi safe, so bo por, ja, bo por sinti ku bo ta disfrutá e naturalesa i mi kier duna bo e abundance di naturalesa, porque e ta abundansia, nos tin hopi bunita naturalesa na Aruba i, ja, mi ta spera ku bosonan ta bai hopi aware di e naturalesa mes. So mi ta spera ku bosonan ta bin. Mi website ta gasuché, gasuché.com, esei ta mi website i tambe ora bo ta hinka na e kalender di evento òf bo ta hinka Camino Walks, bo ta haya na Camino Walks na Aruba, bo ta haya mi website i bo ta haya tur e detayesnan. Esaki ta E Arubiano, bo website.